Питӗр хулинчен хурлӑхлӑ хыпар ҫитрӗ. Вырӑнти чӑвашсен пӗрлешӗвӗн хастарӗ 17 ҫул ытла Питӗр хулипе Ленинград тӑрӑхӗнчи йӑхташсен ваттисен канашне ертсе пынӑ Виталий Золотов пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ентешӗмӗр 1934 ҫулта Элӗк районӗнче ҫуралнӑ. Тинӗс ҫар флочӗн пӗрремӗш рангри капитанӗ. Питӗрти чӑвашсен пӗрлешӗвне йӗркелекенсенчен пӗри. Юлашки ҫулсенче литературӑра, халӑх кун-ҫулне тӗпчессинче палӑрнӑ. Таврапӗлӳҫӗ тӑван ялӑн тата йӑх-несӗлсен пулни-иртнине тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Виталий Золотов Питӗрти чӑвашсен «Янташ» хаҫачӗн редакторӗ. Унти наци автономийӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштаракан «Эпир ялан пӗрле» кӗнекен тӗп авторӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш халӑх академикӗ.